E aloha kākou! ʻO kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, no laila e hoʻāʻo ana au to hana i kēia wikiō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. And ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau e hoʻohana i kēia mau wikiō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, ʻano paʻakikī ka unuhi ʻana a me ka hana ʻana o nā lepe unuhi. E kala mai e nā hoa! No laila, no kēia moʻolelo pōkole, ʻo kēia ka manawa mua aʻu i hoʻolohe ai i nā mele o Sudden Rush. So, ma koʻu wā ʻōpio, ua kalaiwa koʻu mau mākua iaʻu a me koʻu mau kaikaina i ke kula kamaliʻi. A ka maʻamau, lohe mākou i ka lekiō, i ke kānela ʻo KWXX Hilo. And i kekahi lā, ua hoʻomaka kekahi mele Hawaiʻi me ka hīmeni ʻana a me nā leo nahenahe, e like me kēia. Kaulana nā pua o Hawaiʻi. And ua manaʻo au, he mele nahenahe maoli nō. Akā, ma hope o ka hīmeni ʻana, ua ʻōlelo kekahi kāne me ka wikiwiki loa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. And I was like, Huh? Hiki i nā kanaka Hawaiʻi ke rap? Like me nā poʻe ma MeTV? Hou! A laila, ua nīnau au i koʻu māmā, E māmā, he aha ka manaʻo o kēia mele? And na wai i hīmeni ʻia? Hauʻoli loa au me ka lohe ʻana o kēia ʻano mele. A laila, ua pane ʻo ia iaʻu, no nā paukū me nā kāne, ʻO Sudden Rush lākou, hana lākou i nā mele pāleoleo. A ʻo nā wāhine i hīmeni ʻia, ʻo lākou nō ʻo nā waihoʻoluʻu o ke ānuenue. Pili kēia mele me ka hoʻokāhuli ʻana o ʻAmelika i ke aupuni Hawaiʻi. He wā kaumaha loa no nā poʻe Hawaiʻi a me nā kānaka ʻōiwi. And ma kēlā wā, ʻaʻole au ʻike ka manaʻo no hoʻokāhuli a me ka pilikia ma waena o ka poʻe Hawaiʻi me nā poʻe ʻAmelika. No laila, ua nīnau aku hou au i koʻu māmā, He aha ka manaʻo no hoʻokāhuli? And ua hā ʻia, he aha ka pilikia? ʻAʻole maopopo iaʻu. Ma hope o kēlā, ua wehewehe koʻu māmā iaʻu i nā manaʻo ponoʻī pili i kēlā wā. And ua kaumaha au. Akā nō naʻe, i kēlā manawa, ua hoʻokupu ka ʻiʻini no ka pono o ka lāhui i loko oʻu, ʻo ia ka hua o kēlā ʻiʻini. Ma hope iho, ua noi aku au i koʻu māmā inā hiki iā ia ke kūʻai i nā CD a pau o Sudden Rush noʻu. No ka mea, ka pīhoihoi o ka naʻau. And ua pane ʻo ia iaʻu me kēia, Sure! Loaʻa ʻoe i ke kālā! Nah, but no ka lā Kalikimaka, ua hāʻawi ʻo ia iaʻu i nā CD o Sudden Rush. No laila kākou, eia ke mele mua loa aʻu i lohe ʻia ʻo Sudden Rush. Inā kamaʻāina ʻoukou me kēia mele e hīmeni pū, ʻeā? He classic kēia. Let's get it. Kaulana nā pua o Hawaiʻi. Hey, kūpaʻa ma hope o ka ʻāina. Hiki mai ka ʻelele o ko loko ʻino. Palapala ʻānunu me ka pākā. Get it, Palala. E ola mau ka manaʻo o ka wahine mōʻī back in old colonies back in 1893 who could these people be in the middle of the sea singing songs of sovereignty ʻaʻohe malihini She ruled the people with grace and dignity showing all the world the importance of unity ʻOnipaʻa, a motto till we die Any enemy of Hawaii is an enemy of mine Oh! Pane mai Hawaiʻi moku o Keawe Yeah Kōkua nā hono aʻo Piʻilani Kākoʻo mai Kauaʻi o Mano Paʻapū me ke one Kākuhihewa.